La mesa de obsidiana aún está servida. Vasos volcados, frutas marchitas, vino oscuro derramado como sangre sobre seda púrpura. 12 candelabros titilan, pero el aire está inmóvil. No hay viento, no hay voces, solo respiración entrecortada. En el centro, la reina, desnuda, envuelta apenas en un velo rojo que le cubre los hombros y la vergüenza. Temblando, no de frío, de algo más profundo, más animal. A sus pies, un cuerpo, grande, tenso, oscuro como el ébano, el dios, o lo que queda de él, los ojos abiertos, fijos en el techo, la boca aún húmeda por su último beso, las manos aferradas a los bordes de la mesa, como si hubiera querido quedarse. La copa aún humea, un hilo de líquido denso desciende desde su lengua hasta la madera, dejando una marca que hierve al contacto. Vino con extracto de flor púrpura, veneno lento, sensual. Imposible de detectar si se toma entre jadeos. Detrás la ciudad arde. Tebas en llamas, las estatuas caen, los templos colapsan, las mujeres lloran sin saber por qué, los hombres gritan nombres que ya nadie recuerda, pero aquí dentro solo el crujir de la carne que se enfría, solo el silencio que lo dice todo. Ella no llora, ni se cubre, solo observa, respira, y susurra algo que no es palabra, algo que pertenece al abismo. Nadie entiende qué ha hecho, nadie comprende por qué. Solo queda la escena, una reina, un dios muerto, una copa, un banquete sellado por la traición. ¿Quién se atreve a amar a un dios y servirle veneno mientras gime su nombre? La reina nació cuando el desierto rugía. Tormenta de arena, 4 días de oscuridad, ni una sola estrella en el cielo. La partera huyó al verla. Tenía ojos grises, luz y sombra al mismo tiempo. Su madre murió al primer aliento. El padre la ofreció al templo antes del amanecer, pero ella no creía en dioses, nunca. Desde niña buscaba piel, no plegarias. Prefería tocar estatuas calientes por el sol a escuchar los cantos sagrados. Sabía que lo único eterno era el deseo. Creció entre columnas y cuchillos, sabía moverse sin ser oída. Aprendió a ver los silencios, a leer la tensión en las mandíbulas de los sacerdotes. A los 15 años mató a su primer amante, no por rabia, sino por curiosidad, para ver qué color tenía el gemido final. El clero lo ocultó, el pueblo lo olvidó. Ella lo recordó cada noche, lo repitió en sueños, lo perfeccionó. Era hermosa, pero no gentil. Era deseada, pero no poseída. Sabía que su cuerpo abría puertas, y sabía cómo cerrarlas después de entrar. Cuando llegó la oferta del palacio, no dudó. Casarse con el Dios encarnado, el fuego de Tebas, la voz ardiente, el que podía matar con un susurro. Ella aceptó, no por poder, no por gloria, sino por algo más sucio, más íntimo, más inconfesable. Quería ver si el Dios también sangraba, si también gemía, si también podía morir entre sus piernas. El día de su boda vistió negro, no por duelo, por amenaza. El Dios la tomó con violencia, y ella abrió los ojos. No gritó, no resistió, solo marcó la madera con las uñas. 12 líneas, 12 noches, 12 pasos hacia algo irreversible. ¿Puede una mujer sobrevivir al deseo de un Dios que nunca permite el abandono? Desde esa noche la corona brilló distinto, y sus labios ya no mentían. El día que cruzó el umbral del palacio, el cielo se nubló. No llovió. Solo una presión invisible descendió sobre Tebas, como si la ciudad contuviera la respiración. Fue entregada como ofrenda, no como esposa, una alianza política,
una firma en carne viva. El dios no pidió su consentimiento, no lo necesitaba. Él era fuego, ella ceniza, pero no de las que se apagan, sino de las que aún queman bajo la superficie. Las primeras noches, ella lloró en silencio, no por dolor, sino por impotencia. Lo observaba dormir, hermoso, radiante, monstruoso. Él soñaba en voz alta, murmuraba nombres de antiguas amantes, de mujeres quemadas por su deseo, de reinas rotas por su lengua de fuego. Ella lo escuchaba y memorizaba cada palabra, cada jadeo, cada grieta en su divinidad. Pero algo cambió. El deseo mutó en obsesión, el miedo en necesidad, y ella comenzó a amarle, no como se ama a un hombre, sino como se adora a un enemigo, con los dientes apretados, con la carne alerta, con la culpa lamiendo el pecho cada noche. Una madrugada, mientras él dormía sobre su muslo, ella encontró el papiro, escondido bajo el lecho, atado con hilos de cabello humano. Lo desató con los dientes, lo desenrolló con dedos que temblaban, pero no de miedo, de certeza. Era una profecía, escrita en tinta seca, con símbolos prohibidos. El dios que yaciera con una reina morirá por su boca. Ella lo leyó 3 veces, y no se detuvo. Desde entonces comenzó a preparar el veneno, no en frascos, en sí misma. Probaba flores en su lengua, aceites en su piel, savia entre los muslos, todo lo que quemara lento, todo lo que matara despacio. Y con placer, como en los viejos relatos, fue el amor lo que la condenó, no el odio, no la ambición, sino el deseo de ser la última, la única, la que lo vería morir. En su cama. El eclipse llegó sin aviso, el sol se apagó en un solo suspiro. Las aves callaron, los perros huyeron, el río se volvió oscuro. Esa noche, la reina desapareció, nadie la vio salir, ninguna guardia la detuvo, el palacio la buscó, durante 3 noches. Nada, solo silencio, solo una brisa espesa, solo el temblor en las manos de quienes la amaban. Al 4.º día, regresó, cubierta de sangre, desnuda, los pies rotos, los labios rotos, muda. No dijo una palabra. Caminó entre pasillos con la frente alta. Sus ojos no eran los mismos, negros, sin fondo, sin sombra. El dios se inclinó para besarla, y se quemó, no físicamente, no en la piel, en el alma, en el deseo. Desde entonces, ella hablaba con el vino, le susurraba plegarias al fondo de la copa, y el vino respondía. Comenzó a escribir en las paredes, símbolos que nadie reconocía, frases imposibles de leer sin vomitar, oraciones que sangraban al decirse en voz alta. El dios la miraba, con hambre, con furia, con necesidad, pero no podía tocarla. Cada vez que lo intentaba, sus dedos se entumecían, su lengua olvidaba el lenguaje, su fuego se apagaba. Ella, en cambio, se hacía más fuerte, los sirvientes evitaban su paso, las antorchas titilaban a su alrededor, los espejos se agrietaban con su reflejo. El dios la deseaba más que nunca, pero también la temía, y esa contradicción lo debilitaba. En las noches, ella lo acariciaba, desnuda, silenciosa, como se acaricia a un animal enfermo, y él gemía, y pedía, y se rendía, pero sus dedos quemaban. Ya no era reina, era algo más, una grieta, una herida viva en la piel del templo. ¿Y si la reina ya no es humana? ¿Y si el cuerpo que él ama ya no le pertenece? Las estrellas comenzaron a moverse. El Nilo retrocedió. Y en la copa de vino, una burbuja vibraba, como si esperara, como si supiera. Tebas cambió sin que nadie lo notara.
El dios aún hablaba en las plazas, pero su voz ya no encendía fuegos. La reina ocupaba el trono a su lado, y sin decirlo lo eclipsaba. No dio órdenes, solo miradas, pero las puertas se abrían, las guerras cesaban, los ministros temblaban al pronunciar su nombre. Ella se movía por el palacio como si flotara. Los sirvientes se apartaban sin atreverse a respirar. Las doncellas soñaban con su tacto y despertaban con marcas en la piel. Nadie la entendía, todos la seguían. Comenzó a estudiar venenos, en secreto, en su cámara perfumada, en su cuerpo. Probaba mezclas en los labios, aceites en los pezones, polvos en la lengua. El dolor era guía, el ardor, confirmación. Cada amante era un experimento, un cuerpo ofrecido. Un ensayo de la muerte deseada. Uno murió al besarle el ombligo, otro perdió la vista con una caricia. Uno más se volvió loco tras probar su sudor. Ella anotaba. Con sangre, en telas ocultas, el veneno perfecto no mataba al instante. Debía gemirse, debía confundirse con placer. Mientras tanto, el dios dormía entre sus piernas cada noche, rendido, tibio, humano. No sospechaba, porque el deseo es ciego y el poder ciega. El palacio la miraba como reina, pero ella ya no era mujer, era cuchilla, era cicatriz, era profecía con forma de vientre. Las sacerdotisas la odiaban, el clero murmuraba, los dioses callaban, porque todos sabían, ella reinaba. Él era adorno, sombras detrás del velo. Cada noche preparaba un banquete, pero nunca comía, solo observaba al dios beber. Reía con los dedos sobre la copa, como si supiera. Como si ya escuchara la voz de su propia muerte susurrando desde la cerámica, ¿quién reina de verdad cuando el dios duerme entre las piernas de una mujer? Referencia. Inscripciones en tumbas de Deir el-Medina describen rituales de envenenamiento erótico durante festividades funerarias, con efectos progresivos y simbología de poder sexual como instrumento divino. Y así llegó el día. El último banquete. El último vino. La última noche donde el amor se serviría como castigo. La sala del banquete fue sellada desde el amanecer. Nadie entró. Nadie salió. Las puertas de obsidiana fueron cubiertas con tela púrpura. 12 antorchas negras rodeaban el salón. Sus llamas oscilaban sin viento. En el centro, una mesa tallada en basalto. Frutas podridas. Carne cruda. Copas talladas con hueso humano. El dios llegó desnudo, solo coronado. Su piel olía a mirra. Sus ojos brillaban de deseo. Sabía lo que vendría, pero no entendía el precio. Ella lo esperaba. Vestida solo con aceite. Aceite dorado, mezclado con savia venenosa y polvo de escorpión. La música sonaba con huesos, flautas de fémur, tambores hechos con piel de infantes. El ritmo era lento, carnal, peligroso. Ella no habló, solo extendió la mano, y él bebió. 1, 2, 3 copas. El vino estaba espeso, denso como sangre, cálido como útero, aromático como veneno floral. Luego bailó para él, no con pasos, con espasmos suaves, con giros mínimos, como si su piel cantara, como si su vientre ofreciera oraciones mudas. El dios la tomó, la adoró, la penetró con hambre, con fe, con debilidad. Ella gemía su nombre, cada sílaba pronunciada como una promesa rota, cada jadeo, una sentencia. Lo besó, en la boca, en el cuello, en el pecho, y luego, en el corazón, no con cuchillo, con saliva, con lengua untada de muerte. El veneno no actuó de inmediato, esperó.
entró lento, como un amante, como un dios viejo que no quiere irse. Primero, los dedos del dios se crisparon, luego sus pupilas se dilataron, después el cuerpo entero comenzó a arder desde dentro. Él gimió, no de placer, de terror. Llamó a su madre muerta, a su padre que nunca conoció. Lloró, se orinó, mordió su propia lengua, y ella lo observó. Fría, calma, majestuosa. No lo tocó, no lo ayudó, no lloró, solo respiró profundo, como si inhalara por última vez su divinidad. Él tardó en morir, exactamente el tiempo que ella había calculado, exactamente el mismo tiempo que tardó en enamorarse. Cuando todo terminó, ella se acostó a su lado, desnuda, mojada en su sudor y en su muerte, y cerró los ojos, no para dormir, sino para despertar a algo que aún no tenía nombre. Las antorchas tiemblan aún en la sala sellada. La reina siente el veneno rodar por sus venas. El dolor no la destruye, la transforma. Su cuerpo ya no tiembla. No llora, no suplica, se endurece, se vuelve corteza, se vuelve veneno. El dios yace encorvado sobre la mesa de basalto. Respira con dificultad. Sus pulmones arden, pero su mirada no se quiebra. Busca sus manos, su olor, su traición, busca su nombre. Ella lo observa, con distancia, con hambre, con un remordimiento que se ha mezclado con triunfo. No hay misericordia, no hay clemencia, solo el eco del último latido. La ciudad duerme, o al menos lo intenta, pero en sus sueños ya no hay paz. Los dioses han cerrado sus ojos, las estatuas guardan silencio, y en el vientre del palacio, una reina trama su final. El veneno no era un arma, era un pacto, una promesa rota, un juramento de ceniza. Ella lo sabía desde el primer sorbo, desde el primer gemido, desde el primer latido que se apagó, pero no esperaba su culpa, porque el precio no era su conciencia, era su carne, su sangre, su alma. El dios murió, pero algo quedó vivo, algo que no respira, que no duerme, que no olvida, una sombra atrapada entre jadeo y muerte, entre deseo y traición. Ella lo sintió, una presencia detrás de cada puerta, un susurro en cada copa, un aliento frío en su nuca, y comprendió. Ella ya no era reina, era víctima y verdugo, la que dio muerte y ahora cargaba con su grito, el que nadie escuchaba, pero que ardía, debajo de la piel. La sangre templaba su cuerpo, fuerte, pesada, como una armadura oscura, una armadura hecha de culpa. Cerró los ojos, esperó. Un latido. Un silencio, pero en su pecho solo un vacío, y supo. El castigo no vendría de fuera, vendría desde dentro, del sabor amargo que aún sangraba en su lengua, la daga invisible que ahora la atravesaba. El final se acercaba, no con fuego, no con guerra, con un sueño húmedo, con un susurro, con un adiós. La ciudad se levanta con olor a vino agrio y ceniza. El sol no brilla igual. Hay un velo espeso sobre el cielo. Las aves no cantan. Los perros no ladran. Solo el silencio. Ese que siempre llega cuando algo ha muerto mal. La noticia corre como fuego entre las casas. El dios ha muerto. Pero nadie lo dice en voz alta, porque en Tebas, nombrar la muerte de un dios es firmar la propia. Los templos tiemblan, las estatuas lloran vino, las sacerdotisas se arrancan las uñas. El clero se esconde, el Nilo fluye más lento. Ella no da explicaciones. Camina entre el pueblo con el cuello erguido. Las mujeres la miran con deseo.
Los hombres, con miedo, pero algo cambia. Su piel se apaga, sus ojos se oscurecen, su voz vibra con otro tono. Ya no es solo reina, es recipiente, es espejo, es eco de algo que no debió regresar. Los niños sueñan con fuego, los ancianos escupen sangre. El pan sabe a polvo, el agua huele a carne, una grieta se abre en el suelo del templo mayor. Delgada, negra, profunda. Los sacerdotes intentan sellarla, pero sus cuerpos arden al tocarla. Uno grita, otro muere. El tercero se arrastra hasta la plaza y se ríe hasta morir. Ella observa desde el balcón. No sonríe, no tiembla, solo respira. Dentro de ella algo late. No es vida, no es hijo, es sombra, es resto del Dios muerto, una parte de él que nunca quiso irse. ¿Cuánto cuesta matar a quien te hizo diosa? Y si el precio no es la muerte, sino compartir el cuerpo con el castigo, Tebas no arde, pero se pudre, lenta, bajo la mirada de una reina que no sangra, solo mira, solo respira, y el pueblo no reza, solo espera, porque saben que el veneno más lento no mata, transforma. El palacio se sella desde adentro, los muros se cubren de inscripciones nuevas, líneas que se escriben solas, como si una mano invisible dictara desde el abismo. Ella ya no duerme. Camina descalza sobre piedra caliente. Canta con voz doble. Una voz es suya, la otra no. Su cuerpo cambia. Los pechos se retraen, la piel se agrieta, su ombligo sangra sin razón, se arranca la ropa, la corona, el nombre, todo lo que la hacía humana, todo lo que la unía a la reina que fue. Ya no come, ya no bebe, solo huele, solo gime, como si su alma se desgarrara en fragmentos minúsculos. Los sirvientes desaparecen, uno a uno, algunos huyen, otros se inmolan, unos más se arrojan al Nilo con piedras atadas al cuello. Ella no los detiene, no los nombra, no los recuerda, porque ya no los ve. Todo lo que no arde le es invisible. Habla con las paredes, con las estatuas, con los espejos agrietados. Se sienta sobre el trono solo para mancharlo de sangre, para marcarlo como impuro, para recordar que ninguna corona la salvará. Traición, traición, traición. La palabra vibra en los corredores, en los cuencos, en las lenguas de quienes aún se atreven a pronunciarla. Ella intenta expulsar al Dios, grita, se golpea el vientre, se quiebra los dedos. Pero él no se va, está en su médula, en sus suspiros, en cada espasmo que le recuerda cómo murió. La ciudad observa desde lejos, las casas cierran puertas con clavos. Las madres cubren los oídos de sus hijos. El cielo se cierra como párpado enfermo. Ella canta, una canción sin lengua, una melodía que no nace de esta tierra. Se arrastra por los pasillos, deja un rastro negro, una línea que tiembla como serpiente. Ya no es reina, ni mujer, ni cuerpo. Es la herida, el hueco, la última grieta por donde el Dios aún respira. Y su castigo no es la muerte, es recordar. El banquete vuelve a ocurrir. No en la realidad, en su mente rota, en la memoria del palacio, en el corazón de Tebas que aún late bajo la arena. La mesa de basalto reaparece. El vino se derrama hacia arriba. Las frutas se pudren en un segundo. Las antorchas arden sin fuego. Ella está en el centro, desnuda, temblando, con el cuerpo cubierto de grietas negras. Cada grieta, una confesión, cada fisura, un recuerdo del veneno. El Dios reaparece también, no como carne, no como sombra, como eco, un doble latido que ocupa la sala,
una respiración que no viene de pulmón alguno, un gemido que jamás cesó. Él yace frente a ella, el mismo cuerpo, la misma boca, la misma mirada rota del instante final, pero ahora se mueve, levanta un dedo, lento, torcido, como si la muerte aún lo sujetara por los huesos. Ella retrocede, aunque no puede huir. Las piernas no responden, la lengua no responde, solo los ojos que arden por dentro. La copa vuelve a llenarse sola, humea, chasquea, respira. La misma copa, el mismo veneno, la misma traición. Él la mira, no con furia, con hambre, con deseo retorcido por la muerte, con un reclamo que atraviesa la piel, un reclamo que rompe la carne y la conciencia. Ella quiere gritar, pero de su boca solo sale polvo, polvo negro. Polvo que huele a vino rancio y miedo antiguo. El dios se arrastra hacia ella, sin piernas, sin fuerza, solo impulso. El impulso del último suspiro que nunca terminó. La toma por la muñeca. El tacto quema, el tacto hiere, el tacto recuerda. Él reproduce el instante exacto del final, el jadeo quebrado, la mirada suplicante, la lengua temblorosa, y aquella palabra que no debió pronunciar, mía. La sala entera se derrumba, los muros gimen, la piedra sangra, las antorchas se apagan, el palacio revive el último espasmo del dios, el eco de su agonía retumba, el eco de su placer también, los dos mezclados, indistinguibles, indecentes. Ella tiembla, la traición le recorre la columna, el veneno vuelve a su garganta, el sabor del crimen resucita. Referencia. Crónicas del período tardío mencionan visiones rituales donde el difunto reaparece frente al asesino, no como venganza, sino como recordatorio del vínculo roto. El dios la rodea, la cubre, la abraza con la muerte, y ella entiende que nunca escapó, que jamás fue libre, que la copa, el beso y el veneno solo fueron el principio. Y en ese instante, cuando el eco la aplasta, él sonríe, ella no. El templo ya no existe, solo el hueco, solo la quemadura que dejó su nombre. La ciudad lo olvidó, los mapas lo borraron, el clero lo selló con plegarias que ya nadie recuerda. Pero la memoria no se entierra. Cada año, cuando el sol se oscurece por un instante, el Nilo cambia de color. No es rojo, es vino, espeso, cálido, imposible de beber. La gente lo mira con miedo y guarda silencio. Porque el silencio es lo único que queda cuando la culpa no muere. El palacio está bajo tierra, cubierto de siglos, pero aún respira. Dicen que, si apoyas el oído en la roca, puedes escuchar gemidos, lentos, sofocados, como el eco de un amor que nunca debió nacer. Ella, nadie la menciona, pero todos la conocen. La reina sin nombre, la amante del dios asesinado, la que traicionó con un beso, la que destruyó una ciudad desde la cama. Su cuerpo nunca fue hallado, ninguna tumba, ninguna inscripción, pero a veces, en ciertas casas del sur, las niñas nacen con marcas en el cuello, como mordidas, como recuerdo, como advertencia, y a veces, muy rara vez, alguien dice verla, una figura de pie sobre la arena, desnuda, con la copa en la mano, sangrando sin herida, no busca venganza, no busca redención, solo espera. Porque el amor que mata no desaparece, solo duerme, solo calla, y bajo la tierra algo late aún. El veneno ya no está en la copa, está en la historia, está en el nombre, en el suspiro que no cesa. Ella no fue reina, fue ruina, y el dios aún respira dentro de su eco. Cuando el viento sopla desde el este y la luna se parte en dos, algunos ancianos dicen escuchar un brindis.
no con risas, con gemidos, con respiraciones contenidas. Una copa invisible se alza en la oscuridad y una voz sin cuerpo susurra: el veneno sabe mejor cuando lo sirve quien ama. Hay una historia prohibida en los márgenes de Tebas, una que no se escribe, solo se susurra entre las grietas. Habla de una mujer, una reina, una traidora, pero también habla de un Dios que gemía, un Dios que deseó demasiado, un Dios que murió por amor y no supo quedarse muerto. Algunos afirman haberla visto en espejos rotos cuando brindan solos, cuando el deseo les arde entre las costillas. Dicen que si bebes vino frente al reflejo y piensas en alguien que traicionaste, ella aparecerá, detrás, sonriendo, con la copa en la mano y el veneno ya servido. No hablará, no juzgará, solo observará. Y si bajas la vista, estarás perdido, porque hay nombres que no se deben olvidar y pecados que no se deben repetir. Pero el amor siempre insiste, y mientras haya labios que besen con culpa, la historia volverá, una y otra vez, hasta que nadie se atreva a amar sin temer el sabor del vino.